sia song pen son thom akimanga puthak di phurong sopialong kache song par on plu angtong intika tharke rara songja pokali inut culprit chorposi MSc Amar Singh Tiso pen karpo angtong ingti kasar inut khayanok be anchot kali longri longpat kaching hon kacharai koma bang phubusi ITP ke pen ke ho kardom nonang litum kelang bom lake karbing nong live prime time abirta tangte nonang ton abirta chethana mixina epechel se song pen khaya pharman kache song pon aphi ong ajakong chelonga sonsi thek bonlong lason si pinija khong ni phai clear ni di phurong sopialong ke do ru samson sing ti ka chikmo amir birialong son thoma ke manga phutha kache song padopon bangso hut suri kep sose karbeng long rara tum di phurong sopialong armu kache jeng pati hurnut anpinlo methang karbeng long along kangtang khring racharia song mate regional song pulote epsl sia song hanlo khaya pharman kai ke kache song pon pen karjab thiba jok karbiara pinnangana tum karjab dona bang phubang phi do pik tanglo lason si pinija khongni phai clear ni di phurong sopialong kache song asai ke deng pona hut suri surya muluk chetong dunsi bangso kache song acha tayalong asiang tong di phurong sopiang kang pluban pinlo pinyada por phai crazy malompen di pholong ke do ru samson sing inti amir birialong epechel sia song pen kache song asai dengpon bangso kache song ponang ko galam the bangke kidam tang karbeng lo autonomous council akile gahut panchayat aron pen kilik kapadoronga jok non puthop kilik padopon thunangji pa joksi bangso kache song dengpon lo athe inglong ara mate section long rialong ke methanga ja compensi election padonangji mota non kechari bom BJP rachari asangatum panchayat aron pen kilik padorong posi epsl se amai pu je ai kathar pherangkia thengnu ningji Arni Sihat council election below laso election of course election ki pia mata panchayat aron bensi election ki bi panchayat bulote hala state election commissioner ke Karbianglong border nan kili loge hala ke inun ordinary manu hala ke ordinary amuni alang li thangna jakong abe lama lason hubidha sonavar sai NC la BJP do keteng ke jok kapap eripen election voting la pen polling agent pape do long le det la pen ke silta chonghu kondet titi anje ha intan dampo un anteng dampo anje akonang apo titi la zumkiwi la pen ke munit kavedet amen tala tum khapare ke do kok atum hange pape wang long le paperi si pape wang long le det ke theng ke chok kang be pen la puson sing ki lo la tum la si la tum che pe hai lo la ke bongo sena abudi pen si ke claim lagi jok pen nakali lagi bongo sena tum si ke rabdun la si hala counting huta sing hason counting alo ke lang do na tum bongo sena ong mudak reiri
10/2022 non anta dolang lapen non anta alam rai relang ke rai ini rai rene pude ke non ingkoi rapor ni aku akis tur puji pun ante la anta ing hong hede lo latu kang hong le te latung ke rem puke lasi latung bibor idet election ta lapu lasi lapen la nelitung ka kera ke hang ke la hello lapen BJP atum la Bongo senalong arum dora karbiatum inglong aratum abirudhe ke claim la so bang ington nanti alang litum power long lopen ke alang litum power long lopen non anta a committee ta form helang executive committee setan non latum rong pang thir karbiatum aphan mesen amoniatum an eviction derlo lapen ke non ako eviction de lang karbiatum anata hal be pirbielong rong pirbielong lapen manjata lapen ke ha bithungta lapen itu marjulong ha singhasonta ako eviction diu bang solong di purong superior lo arngu kache jena kache song setame padupondo labang solong ke ongdung a constituency tin pen ke bang araratum che todun si ke hang ke sarlang ase di purong superior lo parom plukan pindo news report Karbiang Long Live. Kidam tang jak khong ni phai hinier ni dipu lamding atwar piari gedo rong pangthira long Karbiang Long Autonomous Council eviction drive asai deng det na phi jak khong ni phai ke thomani Karbiang Long Autonomous Council CM Bangalore long Karbiang Long Autonomous Council hin pen pheran kya mai padopon angtong indike inut MEC kerem tang abang phu lapen inura culprit mate adai kedo abang phu chok angtong indike culprit lagi angtong indike songja pokali karbia khe phan thang ke thedung akerap ave angtong indike kathar is a culprit lapen he is a defeated MSc candidate lapen no contribution for the Karbi society bang solam thela ke kedam tang jak khong ni phai ke thom arni CM Bangalore long pherang kya mai kang ne hut MEC Amar Singh Kiso kaning je pon alam the bangso pherang kya mai kang ne hut MEC Amar Singh Kiso kaning je pon ke APHL sia song lake kedam tang pharokre sir kebra trokebra sir kepen trok sikebra isianing kan hut sik schedule bang ke che dor dilo pusi hemprek ki hang asong lo bonta non la daga bang ke puthat sik schedule si ke hang lake puthot pachiroi thurong lo pusi ningje pon APSLC bage 1969-71 bangala ke 6 schedule ke dorde lo puse autonomous state si ke hang la pen state ke palong la bang so party lo mati lada bang APSLC bang aku 6 schedule bang se aku hang thurong 1950 aku pachiroi thurong angtong ingti komat lo angtong ingti ke MEC kili kahut kerem tang abang thu lapen inut adai ke do mate akal preda bang chot la sojok si police atum kang nang pon lupusi ar bopon alangke angtong ingti abange mala hui angtong ingti is a defeated MSc candidate lapen angtong ingti ke culprit lagi penangan social media long songja popu hangjo hanghai seta angtong ingti ke songja sarpo amat se kali lake Karbia Radaphan kachong thui kachobaya bangchot sik schedule alam than po election thordun po lata kachapahai thek laputa kali songya sarpo kali no lake Karbia Radaphan pachobai banglo netum sik schedule pangtang nang po netu election na thur thei bage thurplu ki thur bena che pahai thek ta kali di JI Kathar mata songja sarpo kali lake inut kur cinema bang phulo lapen angtong ingti setame songja sarpo kali alang like inut MEC kiliga hut kerem tang bang phuchot alang like adai ke do mate culprit lapen karbia khe phana bang ke thangnat ke the dung akerap abelang puta pherang kya maya longpen MEC Amar Singh Tiso akoi arwak pon JI Kathar ta kali lake kur cinema lehla JI Kathar ta kali lapen ke la angtong ingti kathar is a culprit lapen he is a defeated MSc candidate lapen no contribution for the Karbi society
Bangso Perangkia Mai Kang Yahud EM Barim Mate MSc Amar Singh Tiso MSc Mate EM Barim Surjo Rongphar lapen MSc Johnny Timong lapen MLA Dor Singh Rong Hang Setami Chetong Don News Report Karbiang Long Live Jakhong ni phai isi pen trok siar ni ana bangke wana mahotsav aroi pusi hokponlo bangso hithi ruya bangke det pia dang along setame clear seng along rika paman ponjia phanpura towar soding lapen sarkar asai hem along do analong theng pia klim ke asai kedeng pon Lason si Southern Range Kheroni penta patir pi ponsi ke damtang jakhong ni phai ke thom arni ingdeng trok sike prake thom wana mahotsav aroi paman pon Bangso Hood, more trees, more life, planetary, make the earth pollution free path happy and ponsi, Amreng Forest Reserve alo, thengpi kawe pinangal dimalong dolang. Bangso dimalong thengpi aklim ki eponasai dingpon. Bangso wana mahotsav phuthak ranger Monsing Tiso hinpen pherangkia thengno kaning je pona tengke kaddo kawe thengpi rongsuri hini an eponlo lapen hithi rui kepleng an ke thengpi rongsuri pho an ke eponje aphan kache sik do pu মানে 73rd বন মহোৎসৱ গোটেই ওলাসাম টাকা পালন সোলং পানং লুসি নীল তুমদাক খেরুনি রেঞ্জমেন্টা থেংপিকে সায়া কাম কে দেং ইগলো আসি নাল তুমা চিনো লা আমরাং রিজার্ভ কিছুমান নং লা খালি খালি কিদো দিম নং মাকে নীল তুমলা সি দাকসি থেংপিকে পন সায়া কাম দেং পনথুল গোটেই দাগারাত পেন চিংরুমসি নিবাল ফারমান लाके एक्चुअली के चु अने सी 1 तारीख पेन ला 7 तारीख में हफ्ता सी प्लेंसन ड्राइव के असनी तुम के ला अप टू 7 माने 7 तारीख आन माके कंटिन्यू क्लेम पन बोला बांगे Bangso ahithi ruya bangke thengpia klim ke ya ruilu pwa bangki isi ning karong asonlo athe thengpi thengprang ke do pena joksi ili bangso apir thialong ke du unchot nasi thengpi thengprang bangke ing hon ponangji pusi kache tongron alu hira tumpen ning jepon ni arong la malalo तमने डिपार्टमेंटली तमने इसी प्लांटेशन ड्राइव को प्रोग्राम 1 तारीख में कौन था 1 तारीख में 7 तारीख का लगे कंटिन्यू फिक्लेम पन पपुलो लासे नील तुमाहिन पेना बांगता तासो गनो महोत्सव लं नील तुमाहिन मेंता दाक नांग दुनलो नांग पार्टिसिपेंट दुनलो तापेना को इसी बांके राफान कादो पिनी नांग तुमा आहिन पेन राफान चुनिरि बांके ला थिं पिटें फ्रा मोखा बांगा पाइनुनि पेन कापा पेरेंगी फान बांग कादो ता बोडी नांग पो Kilitum kado we ting piting prang awe puro de munisi do nilo. Hala soalam pol kilitum kado we de chini. Tasi nilia kapre bang kenenge padingu elo mute departmently pen kake claim pon akam pol bang milihin pen ning aklong men churu parlo we kum ha. Kheroni pen Mohanteron Karbiang Long Live. Kedamtang jakhong ni phai ke thom arni kangsam por phai ke thom alom hanjang langso PWDI bialong Indigenous Tribes Protection of Karbiang Long mate thi hekpen ITP KA atum pherangkia mai kangni bangso hut angtong ingti ka thar ke inut khayanok bean chotkali longri longpat kaching hon lapen kacharai koma bang phupusi ITP KA asong pen pherangkia mai long pen pangdak pon Bangso Pherangkia Mayalong ITPKA Bokajan Regional Committee Amaipu David Rongpharpen Kaningje Ponke Angtong Ingtika Tharaphan Police Atum Kenep Kangnang Checkpen Hem Kangsam Kebeng Chok Lake Chokche Lase Prabjin Lapen Thangnaralam Pabe Pinpen Kiloji Aphansi CM Dr. Tuliram Ronghang Aphan Chuningri Padupon Pen Kipajok Ifan Pen Prabjin Pen Hem Kangsam Pen Kipajok ko ifan la kadowe Karbiang Long kiza bang kuduman la pen sar CM Tuliram Long Hamas me ang fans me tuning rilo Prabjin me lang so sar angtong inti ang fans me pejok ponji fan la pen Athe angtong ingti kathar ke inut khe anok bean chot kalisi alang like longri longpat kaching hon kacharai koma bang phu binong alang liphana puson kenep kang nang check Aputhak Indigenous Tribes Protection of Karbiang Long Hinpen Ningduk Chepaklang Pon. Alangli fan la puson adai we pinabang fu fan la puson pini la puson alangli fan pesung parang ko kalang thebang kinetum ITPKA hinpen sme netum ningduk piglo la pen la puson alangli ki claim bang fu alangli ki mesen akang ki claim pon ante alangli ki text share bang fu fan
la puson alam ki mate padu la bangso mate la bangso kinep kang nang pon la bang ken itu mahin pen itu ning du pik lo athik khayanok bia phan jongsi la puson kenep kang nang tawaret ke chokche lapen ahok beda kache song atuma phan jakong kipa bob ang theng binong lo pusi pherang kia thengno vai dak pen jaipong mane khai kaching hon mate la bangso khai along ilitum rong lo sme mane bang khai tum pen sme la puson lam ki tado ba long le lam ki sme do la sila haya hin ben sme tum kacharap do phan sme ning ha mane memen kisung ke potum lo sme tum ahot pen kacharap dun ji la puson sme tum ning ha la pen kacharap dun vegji la gen tum kai ke sme ke gam chior dun lo nitum APHL sia song aphan abe ki dun palam abe lapen BJP a song aphan sorsar damji ning thang hi ITPKA ke isi ham phang song chot rachare a song along thangnat ka cherab dun awe usi alang litum pen chethan paklar pom bokajang pen ananterang karbing nong lai nangli phan rihinga me ka chathor anama men pen message nangapali doma jongsi do pulotang te a hok pen APDCL a number kalima kalangma nalitum chini pameloma jongsi chini pame me pulote ka chini pame bangsi keme karbeng nong loi fa berta nang kelangdun do anara phan isona kenang sora berta arjek tha rihing amidu amen pen nangli phan mobile SMS nang pale ikma jongsi nangli phan lapuson SMS nang ke pale do pusita aprang si nangli ka chesik nang jia bangke ka chiria bangsi keme athe nangli phan labang so message pen nang pasung dat tahai puthot kenang sora birta arjui kha nangli hem tu nalong ka che thor ameri hing amedu ka chi pinang ja men pen nangli phan SMS nang palenga jongsi nangli phan nang ka pale do pulote ka chire si keme athe nangli mobile along nang ke pale SMS sa joini pen nangli phan nang pasung ikrung ta thek nerkep sirkep isi troxy flee trok hini flee phaiwe a mobile number pen ajok nangli phan rihing amidu chipi e pulote me rihing nang ing than ikpo pura nangli phan nang ther ta hai bonta nangli a hokamatsi tindun ri athe la puson SMS nangli phan nang kapale lake a ot ka bya bang phatum pen karbeng nong live pen anutina korte la pen injira tuma phan kapachini igle thot alam the la puson henlo nangli mobile along me rihing amidu ka chipi nang je men pen jongsi nerkep sirkep isi troxy flee trok hini flee phaiwe a mobile number pen miri hing kang thanjalam SMS nang pali ikdo pulotangte ahok tin ikri labangso SMS lake ahok kali bangso puthak nang leader dipin pen isi sirkep isi hini a number along complaint pinangpo labangso nerkep sirkep isi troxy flee trok hini flee phaiwe a number nangli ning chibi igra kachire dun megja phan chuning riponlo News X report Karbeng Nong Lai Akiro pajero nang li tuma phan apor ka chipi pen birta nang kilang dona pos bini prime tama birta kila ponsi kang tonik lo